Da echuiñ an abadenn kañfarted da lavaret deoc'h Lanleya. Herve a-raok ma tehe gonto un istor deomp peogwir eo barrek war an dachenn-se. Dreist-holl Herve. Pas lâret re buan on barrek. Kañfarted Lanleya on ya. C'hwi marteze n'ouzoc'h ket pelec'h emañ Lanleya. Plijadur ez eus degemer tud ar Vro-Dreger ivez. Ha lod lavaret n'eo ket aes da gompren met gwelet eo amañ war-eeun hiziv. Ya, Lanleya zo e Bro-Dreger, ya. Ur barroz bihan-bihan, setu komprenfen mat a-walc'h ha ne vefe ket an deiz pelec'h. E Lanleya, tout an traoù a zo bihan. An iliz zo un iliz vihan, oh un brav, met bihan. E-kichen zo ur c'halvar, bihan, bihan, bihan. Hag ar vered 'ta ken bihan all. Hag ar presbital 'ta, pa lârfen dec'h. Pa oa deuet an eskob ec'h ober e zammig tro, a oa bet degemeret mat gant person Lanleya evel-just. Setu e oa bet Kaset d'ober un tammig tro betek ar vered vihan ha graet un oferenn vihan 'barzh an iliz vihan ivez evel-just. Ha diskouezet dezhañ ar c'halvar bihan brav. Ha pa oa etrezek ar presbital 'ta. Er presbital, er presbital, Ar presbital a zo bihan-bihan-tre. Pa oa digoret an nor e oa eno un daol ha div gador. Forzh penaos, ne oa ket bras a-walc'h da lakaat teir gador setu ne oa nemet div. Ha pa oa digoret an nor all neuze, e oa eno ur gwele. Ur gwele nemetken. Fe 'lavaras an aotrou person d'an eskob. Me Ar vatezh ha me, pe kousket amañ e memes gwele omp-daou. Soñjit 'ta petra penn a rae an eskob e klevet kement-all. Ya, met a lavaras an aotrou person, ha hi 'vez kousket ganemp e-kreiz ar gwele. Kement hag ober un tamm speur. Ya, a lavaras an eskob, met Ne zigouez ket dec'h memes tra ur wech an amzer santout ar gwad e verve un tamm c'hoant e sevel ennoc'h. Ya, gwir eo, a lavaras an aotrou person, met neuze e ran betek ar c'halvar a chomo azeet war men ar c'halvar da bediñ e-pad ur pennad amzer kement ha reiñ un tamm amzer d'an traoù da zistanañ. Ya, met a lavaras an eskob, hag ar vatezh ne zigouez ket dezhi ivez ur wech an amzer santout ar gwad e virvi un tamm c'hoant e sevel enni. Ya, gwir eo a lavaras an aotrou person. Neuze e lâran dezhi mont betek ar c'halvar. Aze war-benn ar c'halvar a chom da bediñ eno 'pad ur pennad amzer, kement ha reiñ un tamm amzer d'an traoù da zistanañ. Ya, met a lavaras an eskob, ne zegouezh ket dec'h Outo e semblas santout an traoù e virvilh un tamm c'hoant e sevel ennoc'h. Ya, gwir eo, a lavaras an person. Neuze e vez kaset ar c'hi etrezek ar c'halvar. Bon.